Mai ea, mai ea, mai ea te tupua, mai ea te tawhito, mai ea te kāhui o ngā ariki, mai ea tawhiwhi ki ngā atua. Koia, koia, ko te kōkōuri, ko te kōkōtea ki runga, koia, koia te toirangi. Ko te kōkōhau, ko te kōkōmako ki raro, koia, koia te toinuku. Purutia ki au, tāwhia ki au, ki ngā pakitara o te kōkōmuka, Kia ū, kia whena, kia tānekaha. Ēnei kōrero, ēnei wānanga, i roto i tēnei pō, i roto i tēnei whakaritenga. Kia mau whiwhia, kia mau rawea. Kia puta ki te whai ao, ki te ao mārama, tūturu e rongo whakamaua kia tīnā, tīnā, haumi e hui e, tāiki e. E rere atu nei ngā mihi i raro i ngā takutaku, anei e whakahuataki ake nei i ngā kōrero tīmatanga. Kia tau hoki ngā tauwhirotanga ki runga ki te Kīngi Māori ki a Tūheitia me tōna whare, ngā pani, ngā pouaru, ngā rawakore, ngā tīnana e māuiuitia ana, rirerire hau, pai mārire. Wāhi nei tio runga i te rangi tuku iho ki raro rā ka hē o kōrero. Kīhai koe, werohia ki te taoroa, i ākina ki te parāoa, kia whakataukī ake te mamae auē taukiri e. Nō reira e koro e hū ki te rangi. I oti katoa nā kupu poroporoaki i a au i te rā nei nōku ka whakaeke ki runga ki a koe, ki tōu marae ki Tūrangawaewae, te marae i heke ai ō werawera ki muri otirā ki mua i roto i ngā tau. Hei ringaringa, hei waewae, ma Te Arikinui tā Tairangikaahu, otirā, mō Kīngi Tūheitia. Hoi anō tēnei tonu te aroha e pupū ana ki a koe, otirā mō koutou te hunga ka riro. Hoi anō e koro, koutou ki a koutou. Te tira kahurangi, kua nunumi ki tua o Wainukumamao, ki te haupūranga o te kauheke kaumātua, he atua, he tangata, koutou e ngā mate, okioki atu. Tātou e ngā kanohi ora o rātou mā e pupuru nei i ngā tikanga e pupuru nei i te reo, otirā e whakatinana nei i ō tātou tūmanako hei oranga mō mātou, me kī mō tātou, hei oranga anō hoki mō ngā uri whakatupu e haere ake ana, e mihi ana ki a koutou, tēnā koutou katoa. Ā, tēnā koutou katoa, nau mai hoki mai, anei ki te kōkō muka, ā, e whakapāho inamata atu nei, ā, i ō mātou kāinga, ana ko aku hoa, ā, e noho nei, ā, taku tuahine, a Pānia, ā, rātou, ā, ko Che, ko Rangi Mātāmua. Anei mātou e mihi nei ki a koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kia ora tātou. Kia ora rā. Kia ora. Tēnā koutou e hoa mā. Ā, hoi anō ahakoa rā i, i tae au ki tō tātou koroua ki a Hū ki te Rangi i te rā nei, e, e rongo tonu ana au i te aroha. Mm. Ā, pupū ana i, i te ngākau, ā, mōna. Mm. Uh, nō reira, ai, e, e raumahara ana i, i ana mahi i waenganui i te iwi. A hoi anō, uh, he nui ana mahuetanga uh, hei, hei pīkau mā tātou te hunga ora, pērā me ngā mahuetanga a te hunga kua riro, anei tātou te pito ora. Yeah. Nō reira, e, e mihi ana, tēnā koutou. Mm. Mm. Uh, nōku ka tae atu ki te marae, uh, i reira ngā tikanga ā, tiaki i te hunga ora, ā, anei ngā, ngā tikanga i raro i te taumata ōhiti tuarua o te mate kewheori, kowheori? Kowheori. Kewheori. Kowheori. He mate anō pea tērā. Hei kei tērā wiki ki au mate ki o frene i tēnei pō, ā, kua hē kē atu. A hoi anō pai te kite i te iwi e, e tiaki ana i ngā, i ngā, i ngā tikanga i waho i te marae. I went, I signed in, me au i, i taku app, ana ka whakaeke mātou ki runga i te marae. Hoi anō, e mihi ana ki a koutou e, e hoa mā, e pēwhea ana koe a Che? Ai, ai. Tuatahi tangi atu ana ki tērā kaumātua o tātou, Uh, hu ki te rangi o tino. Uh, kei te aua ngenge i tēnei rā, i taraiwa au mai Rotorua uh, ki Wanganui nei. Ana, uh, i Rotorua au mo te, uh, ki te tautoka atu i taku tamaiti e prei pāke te poro ana. Ah, hoi noe pai ana. Nā koe, Tēnā koe Pānia, pēwhea ana kōrua i tō, tō moutere? Kei te moutere koe, kei te ke rānei? Ai, ai, e, e pai ana, e ora tonu ana i konei. Ahakoa kei te taumata tuatoru tonu mātou i konei. Uh, a te weheruatanga o te pō nei ka hiki, ka hīkina ki te 2-5. Te rerekētanga o tētehi i tētehi kāre anō kia tino mārama, hoi anō, e ora pai ana Tēnā koe i ō mihi ki a Hūkiterangi, ki tērā kaumātua māriri o roto Tūrangawaewae. Mm. Kia ora te hine. Pēwhea ana, bro? Tino ora rawa atu, tino ora rawa atu e hoa. Engari tēnā koe i, uh, i ngā karakia ki te wāhi ngaro kia wātea tātou te whai te kaupapa uh, me ngā mihi uh, ki, ki a Hūkiterangi, ki tērā kaumātua, otirā ngā mate huhua o te wā. Engari kei te tino ora rawa atu ahau, kei te mōmona tonu, nō reira tohu o te ora. Ai, kei te pai. Kia ora e hoa. Nā, tā tātou kaupapa i te pō nei, uh, ko te kai a te ta ta ta. Engari ko te, ko te, ko te food sovereignty, uh, koina te, koina te kaupapa. Engari me tīmata pea ki, te, ki tērā rerenga ko te kai a te, ko te kai a te rangatira. He dot dot dot. Ai, he dot dot dot. Tuatahi, hea, hea te rangatira ki a koutou? Hea te rangatira mm. ki a koutou? Hea tēnei mea te rangatira? Um, hāunga nā whakamārama i roto i ngā pukapuka ko Rongau i ētahi, oh, ko te, ko te tangata e ranga ana i te tira, oh, tērā mm. kōrero tērā. Engari hea te mm. rangatira ki a tātou, uh, inā hoki e kōrero ana i roto i te whakaiti, kāre kore, you've, we've all been called rangatira, sometimes whaea, sometimes matua. Um, hea ki a koe te rangatira, te tuahine, Pānia? Uh, a whānau nei, ko te rangatira o tō mātou whānau whānui, ko tō mātou kuia, ko Te Werawera. Ahakoa iti ana kupu, ka mōhio tonu koe i te titiro, i tana titiro, mehemea e, kei tēnei taha rānei koe o, o te pai, kei tērā taha rānei koe o te pai. Uh, e, nō reira, ko ia te rangatira o tō mātou whānau, ki tāku nā titiro, Ā, ā hapū nei, ā marae nei, he rerekē anō, ko te, ko te rangatira o te, o te marae tēnei wā, ko te heamana. Ā, mō te taha ki te hapū, he, he rangatira anō tō mātou, ō mātou i roto i ngā tau, kua korekore tērā āhuatanga e kite nei au, kua āhua democratic haere tātou i ēnei wā nei. I, i ōna wā, kotahi te tangata, ko tāna kupu e, e mana ana, ahakoa Kīngitanga, ā, kei raro mātou i te Kīngitanga i Pōhara, ā, ko tērā rangatiratanga tērā e kore e rerekē nē, engari ko te rangatira whakahaere i ngā āhuatanga o te hapori, ā, he, he tūranga anō tō tērā momo tangata. Kia ora. Ai, pai tō um, tērā kuaha uh, ki, te, ki te, te āhua o te rangatira ināianei. Um, constitutionally i runga i te marae, ko te, mm. ko te heamana pea o te trustees. Mm. Um, ana kua kite, ko mohio tātou, he, he, uh, ko te kimi pea i te mahi tahi a ngā trustee me te komiti o te marae. Um, tērā, tērā, me ngā, me ngā mahi porotiki i roto i te iwi, me, me te taumata uh, o te rūnanga, te poari rānei i roto i te iwi. Tera, tera. Uh, hoi anō. Rangi, what's, what's a rangatira to you, bro? Hea te rangatira? Uh, ai hoa, um, ki au nei, uh, kei roto i a tātou katoa tēnei mea te rangatiratanga. Uh, ka kitea i tēnei mea te rangatiratanga uh, kei roto i, i te mahi a te tangata. Uh, ko ō kupu i te, uh, i tēnei ahiahi pō nei ki a Hū ki te rangi, rangatira, rangatira ngā whakaaro. Nō reira, kei roto i a tātou katoa ki, ki ōku whakaaro tēnei mea uh, te rangatiratanga. Uh, i a Pāne e kōrero ana, kei tō mātou marae, uh, tō tātou marae ki Ruatāhuna, uh, ko te rangatira o te marae, uh, kai, ko te rangatira kai roto i te kāuta, ko tētahi o ngā pāpā. Mena ka tae atu koe, mena he rāwaho koe, Kare koe i te mōhio kuia te rangatira. Engari, kei te titiro mātou katoa ki a ia, ahakoa ngā tohu kei ētahi o mātou, ahakoa ngā whakaaro rerekē, mēnā ka pēnei noa iho ia, ka tū te katoa ka mahi te mahi. Nō reira, ko ia te rangatira. Koirā tētahi o ngā tohu. Ka kite koe, he orite ki, you know, ā, ā kākahu nei, ā, ā āhua nei, ā, ki a mātou katoa. Engari, ko ia te rangatira. Kei te mōhio mātou mēnei ka pēnei ia. Ka, ka, ka whai mātou i a ia. Nō reira, āe, tēnei mea te rangatira, he nui ngā peka ki au ētahi wā, he whakapapa ētahi wā, ko te mahi ētahi wā, ko te reo, ko ngā kaupapa kei runga i te tangata ētahi wā, āe, ā, he, he, he mea, he, ka whai i, i te, i ngā kaupapa me ngā whakaaro Pākehā, pēnei i te kōrero a, a Pānia, e kōrero ana mō te chairman, ā, engari he rangatira tonu ia i roto i wāna mahi. Nō reira, he nui ngā peka o tēnei mea te, te rangatira. Kia ora e hoa. Hai. Chey, he rangatira koe. Ana, ko mutu tō. Engari he rangatira koe e hoa, uh, i roto he nui nā kaupapa e, e noho nā koe hei rangatira, ahakoa i roto i ō whakaaro ehara koe i te rangatira. But i a koe tupu ana, or even now, who, when you think back, when you hear that word rangatira, who, who are some people that were your role model rangatira i a koe tupu ana? Ah, pātai pai tērā. Uh, ka oki atu ngā whakaaro ki, ki ngā ui ā-motu, ki ngā, ki ngā ui nui nā i kite atu ai uh, i ngā rangatira o te motu, me te mea nei ka tū rātou me te iwi. Ka tū tahi rātou me te iwi. Uh, ka kite i te nui o te tautoko o te iwi, me tō rātou manaaki i tō rātou iwi. Uh, ana, ko tētehi o ngā tino tauira, uh, ko tētehi o ngā tino tohutohu ki a au, aere atu ki ngā ui, ai ringaringa waewae. Koira te tohutohu nui uh, a taku waene ki a au. Uh, nā konā ka, ka mārama i roto i ngā tau nei, uh, e a, a tēnei mea te rangatira. And I think Rangi um, referred to uh, the, the refer his reference to mahi. You know, you have to do uh, you have to do the yards uh, for you to get recognition and respect. And you have to show respect to others um, because it's a two way thing. Then there are positions where positions also um, uh, have rangatira tanga associated to the position. And if you work hard, you will then get recognized over time also as being a rangatira. Um, I, I, think it's um, I think it's, it's important that you recognize the mana of a position, even if you might not like them. Um, you're, you're, you're acknowledging the tūranga, uh, mm. which has been given mana by a bigger grouping of people. Um, and so, you know, it's, it's just one of those things. There have been, uh, things have changed as well. You know, things have evolved. Um, uh, I do struggle though with this whole idea of, oh, he uri rangatira tātou katoa, he uri ariki tātou katoa. And yes, whakapapa, no disputing that. However, show the behaviours associated with it if you're going to claim it. That's all. Ka pai. Nā koe hoa, rawe tēnā whakautu. Mm. I au e, he nui aku whakaaro, engari i a tātou e kōrero ana uh, mō te āhua ki te mahi, uh, te āhua o te rangatira, ahakoa nei pea kei roto i ngā, i ngā whakaaro o ētahi, tētahi pikitia, uh, o te āhua o te rangatira ki tā rātou titiro. Tērā te wā i haere mātou ki te, te uhunga. o, o tētehi o, o mātou meki o tātou te kuia rā, uh, ko Kiripūwai. Uh, ka heke atu mātou a Raukawa ki Wharepūhunga ki Ōtaki. Hoi anō ka noho mātou mō te toru rā ki tana uhunga. Uh, I muri te nehu, uh, uh, ka hākari, uh, ka whakanoa ki te kapu tī. E whia nei ngā kapu tī i taua pō rā. Rere pai ana te kapu tī me ngā waiata i te taha. And we stayed at the, at the pā uh, i Ōtaki, ki te marae o Raukawa. Ka moe mātou. Ka oho au i te ata, ka rongo au i te, i te kai, i te kakara o te kai, e puta mai ana i te wharekai. Ka mahara ake au, ui, ko wai e tunu ana i ā mātou kai, i te mea i, i, i te pō, i te pō rā e, e inu kapu tī ana mātou, katoa nā ringawera ki tāku titiro i te inu kapu tī, um, i, i, i te taha o, o mātou, me ngā, me ngā waiata. So I was thinking, man, I wonder who's in the kitchen. Nā, ka haere au ki te kīhini, ki te nohinohi, kia kite, kia kite ko wai. Ana ka kite au ia i tētahi, i te koroua e tū ana i tana apron, he had about two frying pans going on, and his wife was doing toast, and it was, um, it was Whatarangi and his wife, and they were cooking us breakfast. And i whakamā au, i whakamā au i tērā āhuatanga. E, we all know what it's like when, when, when uh, it's hectic in the kauta, and it was, you know, um, it was hectic, it was three of them i roto i te kauta. Ka whakamā au, ka kite au i tēnei rangatira e tunu ana i ā mātou kai. Ka mahara au ki te whakatauki uh, he kai nā te ringa whero i taka. And um, it was humbling, you know, and, he's, and he was like, oh, mōrena Praone, you know, kua oho te whānau, kua tatari te te parakuihi. And um, to me, that's one of the pictures I have in my mind when I think of rangatira. Um, and I think we've all sort of contributed to in, in that tonight around our whakaaro what a rangatira is and he aha te mahi a te rangatira. Che, i te kōrero koe mō te behaviour, ko tā te rangatira kawe i a ia. He aha tā te rangatira kawe i a ia? Rangi, ki ō whakaaro. Um, I think that um, it's there are identifiable traits of a of a rangatira for me. Um, you know, it doesn't mean that you're always out the front. Um, although at times that is exactly what a rangatira is and the role that they play. But there are rangatira within their own domains, and like I was talking about one of my relations um, at the back of the kauta, he is not the person that's out the front on the marae doing the whaikōrero and telling the masses what to do, but out the back, his word is law. And we all understand that, we all know that, and we look to him. He has a certain presence about him, he has a particular um, nature in the way that he commands respect from people, and people respect him. And sometimes he doesn't even talk very much, he'll just nod, and you know, okay, get up and go and do that. So I think there are some ways that people hold themselves um, in their different arenas, in their uh, humility is one of those big things. And I know Wharehuia was a, a proponent of that, you know, through his whakatauki, uh, ko te whakaiti, te, te whare o te tangata whakaiti, rangatira, something like that. When, whakaaro nui. Whakaaro nui. Whakaaro nui. But it's that humility, mm. it's that presence, um, and it's about sometimes you're just around people and they ooze this quality of rangatira. They just have this way that you they you want to be near them or you they you're endeared to that type kind of person and their approach. Um, so yeah, that's for me those behavioral traits that show someone is is a rangatira. Mm. Kia ora e hoa, taitoka katoa au te, i tēnā, i ēnā whakaaro. Whakaaro anō ou, Pānia, hei tāpiritanga atu? Yeah, interesting, tērā ka hoki aku whakaaro ki ngā kōrero a ētehi o aku kaumātua i pōhara mō te āhua o tā rātou noho ki raro i te tupuna, tō mātou tupuna Piupiu Te Wherowhero, he first cousin ki a Te Puea, nāna tō mātou marae i whakatū. Wahine a Kāhui Ariki nei, rangatira tērā wahine ki ngā iwi o Pōhara i huihui ki raro i tōna maru i ngā tau o te korekore, depression. Ana ka, Ka haere tērā kuia ki te, ki te iwi o, o Rangi mā, ki, ki Ruatāhuna, ki te torotoro i tērā o ngā rangatira, ā, ki a Rua Kēnana, ana ka whakahokia mai e ia te ingoa o Kēnana hei ingoa mō tō mātou papakāinga tuatahi. Ka tae mai te Kīngi, rangatira anō, taumata anō, ā, ka kī ki a ia, he, he teitei rawa tērā ingoa mō koutou, me noho koutou i roto i te pōharatanga. Ana, ka hurihia tō mātou, te ingoa o tō mātou papakāinga i Kēnana ki Pōhara. Ā, mai te taumata ki te, ki te taketake o te, mau, o, o te maunga. Ā, engari ko te, ko te rangatira rā ko Piupiu Te Wherowhero, he wahine taikaha e ai ki te kōrero. Na ko ētehi o ō mātou kaumātua e maumahara ana e, e, ki ngā, ki ngā rā i mahi ai rātou i ngā mahi ao te pō, pō te ao, kāore rātou i pai ki tērā āhuatanga kia, um, kia mahi rātou anō he, he taurekareka. Nō muri rawa mai, nō te kaumātuatanga rānō o ērā kaumātua ka tahuri ai rātou ki te kī, ā, he rangatira tērā kuia, ahakoa kāre au i pai ki a ia i te wā e taipakeke ana ahau, he rangatira tērā wahine. Nō reira, i ētahi wā ka paingia te rangatira, i ētahi wā kāore te rangatira e paingia e te tangata. Engari ko te mea nui ki au o ngā āhuatanga o te rangatira ko te whakaaro nui ki te takitini, koira, koira uh, tana pou i roto i, i āna mahi ki te kore ia e whakaaro nui ki ana iwi, ki tana iwi, e kore tana iwi e whakaaro nui ki a ia. Kia ora. Ō whakaaro ki te kawe a te rangatira i a ia anō, Che? Behaviours? Oh, I just think, and you know, if I, if I go back to how you manaaki people, Um, I've seen many a rangatira, rangatira nui o te motu, who, um, when you're at their, at their kāinga, they'll be getting up and fussing around you, fussing about, making sure you, you're, you're looked after, making sure you've got a kai, all of those little things, the, the extra things that go overboard to express the value of care. And, um, and I think that's it, it, it's something inherent that we do, um, but it's always good to continually talk about it as we live in a changing world. So, mm. so for me, Manaaki, uh, and, mm. and, and it's not about how flash it is, but it's about how it's given. You know, like um, uh, somebody turns up to my house and, um, you know, because ka aere kau noa e, you know, it's none of this, I'm ringing up to see if you're free and can I come over, you know, and so you're mm-hmm. always taught you make something out of nothing. Mm. And, and so, oh, yep, yep, whip something up and you just, that's what you do because um, it's, it, it's important to, to give love, give that manaaki, um, remembering that it's all reciprocal and in time it'll come back. Kia ora. Tēnā koe e hoa. Nā, food sovereignty. Nā, tāpiri ana tērā whakaaro ki te rangatira. He mea nui te, he mea nui te manaaki, kua kōrerohia te manaaki a tētehi i tētehi. Ana ko te food sovereignty nei, ā, ko te mana motuhake tērā ki au, ko te tino rangatiratanga tērā ki au. Ā, ana mōhio pai ana i ō tātou marae i ngā wā mua i roto i ō tātou hapū, ka mahi tahi te whānau, ka mahi tahi ngā, te hapū. Hei manaaki anō i te hapū. Nō reira, koinei tētehi mahi nui, tētehi mea nui i noho rangatira i roto i a tātou, te Māori, i ngā wā o mua. Nā, ko te pātai, ka pēwhea rā tā tātou whakahoki, kia, kia whakahoki mai, kia hoki mai tērā āhuatanga i waenganui i a tātou. Te food sovereignty, te mahi tahi, te mahi ohu, ērā āhuatanga, uh, ana kia rangatira, kia rangatira tā tātou tiaki i a tātou anō. He aha ō tātou whakaaro, tatū atu ki ngā tikanga i roto i ērā mahi, i te mea mōhio pai tātou he tikanga ā tātou i roto i ērā ritenga. He ao whakaaro, whakaaro ōu Rangi? Āe e hoa, ā, mōhio tātou te whakatauki ko te kai a te rangatira he kōrero, engari ētahi wā ko te kai a te rangatira he kai. And um, food sovereignty is something that is um, growing um, massive traction, particularly within indigenous groups. Um, you know, often people ask, well, what is food sovereignty about? Well, for me, food sovereignty is about um, is the right of people to have healthy and culturally appropriate food um, produce through, I guess, ecologically sound and sustainable methods. And it's about our right, particularly for us as Māori, to define our, our, our food systems and to have the ability to have control over our food systems. Now, uh, we all know that mm. the production, the storing, the harvesting, the collection of food was was a mainstay, perhaps the mainstay of Maori society. And there are so many cultural practices and values around food. And then there are unique, what they call uh, cultural keystone species or particular um, produce that are unique to a particular area. Area would be defined for their ability to um, share a particular type of food. All of this is interwoven into our culture. And part of um, being colonized in many, and a big significant colonizer is, um, is the control of food and being bound to someone else in order to sustain yourself. Because what that does is it shifts food from being a culturally um, resource to becoming a commodity. And when it's commodified, then this whole idea of its cultural value, um, even issues around sustainability break down as all we're trying to do is to use it as a product to gain more money. And that's, for me, my mind, is where indigenous populations are starting to say, hang on, who owns our food? Who owns the right and the knowledge for us to produce our food? How is that interwoven into our culture? And how do we share our kai and those values through our understanding and our practice of food? And people might think, ah, what's wrong with going to the supermarket? Well, there's nothing, nothing wrong with that. Mm-hmm. But um, there is a completely different view on our food when you're growing it, storing it, sharing it, and enacting those cultural connections. And I just want to say I, I follow a number of people. I follow Pānia's marae, Pōhara, and the work that they're doing around um, their kai and uh, restoring their own whenua. The likes of uh, Kelly Marie and Whenua Warrior, uh, Jade uh, Temapara, uh, Temepara and the work that she does, even way back to um, one of the OGs, I call him, Nick Roskridge, uh, who got his PhD out of Massey and was one of the early people in the 80s and the 90s to start pushing for um, us to reclaim our food um, processes. I know I'm going on a little bit here, hoa, engari he kaupapa nui tēnei ki au. Ai. Uh, he kaupapa nui i te mea uh, kua motu uh, ngā tūhonotanga ki te kai, ki ngā mahi kai, ki te taiao, i a tātou e noho Pākehā ana. And ko wai ngā rangatira kei te whāngai i a koe? And I think in light of what's happened with COVID, we're starting to see just how vulnerable our food processing systems and distribution networks can be. And if that was to break down, how are we going to feed ourselves? Mm. Actually, how are we going to survive? And I think these are some of really bigger issues hei wānangatanga i tēnei wā. Yeah. Kia ora e hoa. E te tuahine, ahakoa kei, kei, kei pōhara pā tō ngākau, ko tō tinana kei, kei mamao kē. Ngā, kei Ngāti Manuhiri, kei tēnei taha o taku whakapapa, āe. āe. He aha tō pātai? He, he aha ō whakaaro ki tēnei mea ki te, ah. ki te food sovereignty, ki te mana motuhake i roto i te kai, te whakahaere i ā tātou kai? Um, he, he rawe te whakarongo ki ngā whakaaro o Rangi me, me um, e uaua ana te kore i whakaaweawehia ērā kōrero, nā te mea uh, kua herea tātou ki ahurea kē. Ina, ko te kai tētehi kaupapa tino nui ki a tātou katoa, ahakoa kei whea tātou e noho ana. Ki a au, e kore tutuki te rangatiratanga o te kai, o te mōhio i ahu mai tō kai i whea mehemea kāore ō whenua. Nō reira, mātua rā ko te, ko te whai, ko te tohe kia hoki mai ō tātou whenua ki a tātou. Ā, mā reira e taea ai e tātou te, te mahi aua whenua hei painga mō te iwi, ā, kia kaua noa iho tātou e, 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 e pōhēhē ko te pāmu, te, te oranga o te Māori i ēnei wā nei, kāo, kua kore i, i pērā. Kua neke tātou ki tētehi ao hou, kāore te pāmu e rangatira i roto i ōku whakaaro, ahakoa i rangatira i roto i ngā whakaaro o ōku ake kaumātua. Ā, nō reira, tēnā ki tāna, tēnā ki tāna, i a, i a Rangi e kōrero ana, i, i, i toko ake tērā whakaaro i roto i a au, tēnā ki tāna, tēnā ki tāna, pēnei i ō tātou poukai, ka kitea ngā tino kai, ā, o tēnā rohe, o tēnā rohe, o tēnā takiwā, o tēnā takiwā, ana, ki a au me pērā anō tātou, me hoki ki ngā, ki ngā āhuatanga kai e motuhake ana ki tēnā rohe, ki tēnā rohe, ka tohetohe haere ai, ā, ka tohatoha haere ai, kaua e whakapau kaha ki te ā, mahi mai i ngā kai katoa mehemea ā, ko, ko te tuna te tino o tō takiwā. Me whakapau kaha ngā hapori ā, mahi tuna ki te tuna. Ngā mea o te ngahere me whakapau kaha ki ngā āhuatanga o te ngahere. E, kua ngaro hoki ērā āhuatanga o ngā hononga i waenganui i a tātou, ā-iwi nei, te haere a tēnei iwi ki tērā iwi me āna kai ana ka, ka ā, he aha te kupu mō tērā, he tikanga i, i te tonga, tau, Kaihau kai, he kaihau kai. Kaihau kai, ana ka, ka, ka whakawhitiwhiti, ka whakawhitiwhiti i ngā kai. Kua kore tātou e pērā, kua kore e pērā rawa te kaha o tā tātou pērā, ki tāku titiro. He nui ngā akoranga kua mahue i a tātou, kua wareware i a tātou, ā, kua pōrangi tātou i, i tō tātou kore i whai i ngā akoranga a ō tātou tūpuna. Anei ahau e whakaaro ana ki te intermittent fasting, nē, kia hoki ai, kia hoki au ki te ara o te tika. E whakaaro ana au ki aku kaumātua i pōhara i ngā wā o te korekore, kotahi te kai, nui te kai, mutu atu i reira, ana, ka kai tahi, ka, kātahi ka mahi. Nō reira whakaaro ana, ehara ēnei whakaaro i te whakaaro hou, Me he nui ngā akoranga me ngā mōhiotanga mātauranga o ō tātou kaumātua kua wareware i a tātou. Mm. Chey, tērā tikanga i te kōrero rā Pānia, te um, kauhai, kau, kaihaukai, Kaihaukai. te, tau, te tauhokohoko kai rānei. He, he tūranga tonu mō ērā tikanga, mō ērā ritenga i ēnei wā nei, ki ō whakaaro? Absolutely. Absolutely. Some of us will have to relearn how to gather and when to gather. Um, but I know, I know at home, uh, ko o mātou rā wairua, e kai tō ia rā. Uh, ana, uh, ko tō mātou i te kāinga, i te Maungārongo, i o Ākune, uh, te Pēpuere tērā. Ana, ko, ko ngā kai, ko te karaka, uh, ko te tuna. Uh, nā reira, uh, uh, te rā katahi nō ka, ka ipa, uh, ko tōna kai e, e kōmata, e toi, e kereru. Uh, ai, e te i o aua kai ku, ku rā ungia, uh, oti nō... um, but you know, I, I think I think some some people are really lucky that they are they still know how to gather those those different um, delicacies, mm. and in, in, some areas it's still plentiful. Um, and uh, you know every because I, have got an eye for certain kai that I'll look out for when I'm driving 100 kilometers per hour, and um, I'll, I'll, I'll be counting different things as I as I see them and um, and doing a mental log to let my um, relations know, oh, I saw this, this, and this, and and it's really important that um, we we um, don't just have wānanga about kōrero, about the reo, but we have wānanga about what makes up the reo. Tautoko. Whether that's food, trees, rivers, etc. And actually go and do some stuff. Because one, you'll have fun, and two, you'll remember it because it had practical application. And so that's where we can then go back to that kōrero we said in season one of Te Kōkō Muka, season one, where I said, you eat your pepeha. You're eating from the land, you're eating from your mountains and rivers. Therefore, over time, it's blood memory and that the DNA associated with that, because you've been eating those things for generations and generations. Pēnā i tō cream brulee i mua i te... Oui, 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 monsieur. Blood pressure tēnā, ko te blood pressure tēnā. E tua atu i te kai, ko te wai. I runga ake i te kai, ko te wai. I mua i te kai, ko te wai. Ne? Nō reira, koirā tētehi āhuatanga nui ki a au, me tūpato tātou, me mōhio tātou kei whea ngā wai e pātata ana ki ō tātou marae, me whakamātautau i te pai, i te mā o ērā wai, he aha ngā mea kei roto, mēnā he paitini kei roto, me pēwhea te tiaki i aua wai, he nui ēnei akoranga, e whakaae katoa ana au ki a Che e kōrero nei ko te wānanga, tēnei mea te wānanga, me whakawhānui tātou i ngā kaupapa kei roto i ā tātou wānanga kia uru mai ko ēnei tū āhuatanga. Ko tētahi mea ki au nei, ko tētahi mea kua ngaro ko te mana. Ko te mana o te kai. I think that as we've made it into a commodity, we've actually made it into a, it, so it's a point of, you know, of, there's a value, a monetary value attached with food. We produce as much as we possibly can, and then we sell it all around the world. And I think our dairy industry is a prime example of where food has moved from becoming something that has a cultural value to coming a money, it's all about money. And then it's sold into Asia, into a population that was historically lactose intolerant. And so we've taught them how to drink milk so we can sell them a product. You go to the supermarket, you're buying oranges from South America or bananas out of Indonesia, and we're not eating localized food products. We're exporting it all around the world. And traditionally, for me, the food was attached to mana. Your ability to feed people was mana, and there was mana attached to with your knowledge to interact with your environment. And there was mana that came to you as the host. There was also mana that came to the people that came to you. Ka tae mai he manuhiri, nā ka hora te kai, rangatira te kai, ka noho ka kai, he tohu rangatira tēnā. And it's, you know, that's within our whakatauki. And so I'm probably, I am a first generation, the first generation of Tūhoe who wasn't brought up on the taste of kereru. And that whole one species, a key cultural keystone species in my tribal group with its own haka, its own rituals and rites, its own karakia, its own vernacular, mākiri te manu. Now, all of these, this whole language built around this one species, such was its importance. It was fed to rangatira, it was traded, it had all of these, even there was tikanga about how you ate it, how you prepared it, how you caught it, where you plucked it. All of this has virtually gone. It's not in existence anymore because the resource has no longer, and has the resources in there for us to enact this culture. So my understanding of who I am from my tribe is completely different from that context, from my ancestors, from my elders. And for me, I feel like part of me is missing because I can't feed you kereru when you turn up to my marae. I feed you what everyone else gets at every other marae. We eat the same stuff. We don't have that ability to delve into the mana and those cultural practices that exist within that food sovereignty. And there's a lot of things. Pania talked about water, and who controls the water straight off the bat? Is it our water to control, or do we have to seek council approval before using that water? Pollution, rising sea levels, all of this stuff is feeding in and having a negative impact upon our food sovereignty. E hoa, he, he, he rautaki tāu, he moemoeā, he moemoeā rānei uh, ki te, ki te kereru? Ai. Kia, he au kia, kia, kia hoki mai te kereru hei kai. Ai. I pērā rawa te nui o te kereru. I have a relation, Puke Timoti, who works for Landcare New Zealand. And um, there's a different mindset from what he was talking about to what the Pākehā scientists are talking about. Their whole idea is don't touch it, don't interact with it, and that's how you'll preserve it. And he's like, no, no, well, I want to talk about the kereru because we, we want to eat them. Yeah, and his whole argument was, why do we have millions and millions of sheep and millions and millions of cows in Aotearoa? Because we yeah. value them as a food source. We don't mm. value our traditional food sources. We don't value the eel. I tell you what, if the trout was in the same position as an eel, there'd be so much money poured, poured into, oh, because it's a sport fish and we value it as a resource. Whereas for Maori, the, the tuna is that resource. But because it's not valued, then there's no, um, by shutting it off, by isolating it and not interacting with it, does not ensure its survival. It's only when we interact with a particular species or resource that it ensures its survival. And so for me, yeah, I, I want to see it come back to be a viable food source, but we need to ensure that we give it the environment and the protection in order for that to happen. Mm. See, we're, we're lucky at home, and because you know how I say that when I'm driving, I'm always doing counts, and from next month onwards, I'll start doing my annual count, and um, because that's when you know they start to be a lot more visible, and and I do that, and I will always talk to the Department of Conservation about, oh, I noticed 50 kereru today as I was driving from X to Y. And, Kei whea uh, It's a secret. uh, and, and, I, and I deliberately say it um, because one, you still have to you still have to have a kai of those things that um, are endangered. Otherwise, it just becomes theory. And that kai you leave for for your kaumatua. You know, you have one and then put the rest in with chicken and berries. Um, but you have to have it, otherwise it becomes theory and and you lose the taste. And in my case, my my, my palate's Western. It's a real Western palate. Uh, and and you start to adopt Western theories and you think, oh no, we better not touch it. We better not touch it because, you know, we've been told that we did all the bad stuff when we didn't. You know, farming is what killed killed off um, most of our, our native birds um, because they lost their habitat. And because the kai for us is titi. You know, we used to have titi on the maunga, and we are always talking to Doc about the time when we have our titi returned. Mm. And th there's kōrero uh, straight after World War II when our kuia heard the titi cry as they left. And um, so all of that, you know, our, our focus is on on how do we bring the titi back because we've got a lot of kereru. Um, you know, it's still not enough, um, but there, there's enough there. Uh, but the other thing is that Doc actually don't do counts. They've just they've just locked the door and says no, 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 we're not going to change the rules. But they they don't actively do counts, which is why I've been doing counts for at least the last 10 years. Um, to to prove, and because a kid a, a, a kereru can fly up to 30 to 50 k's a day. Um, and so you got to we've got to start doing the research ourselves to prove whether the um, the numbers in our region are, are good enough because they, they put more energy into kiwi. Kiwi are flightless. Apparently, they're they're not very nice, but yes, they have beautiful feathers. I disagree. yeah, you know, when you, you for a really long time, and you got a hootie the um the legs because they're a bit like a pukeko, eh? Tough. Che is talking about 50 kereru anyway. People will think, wow, that's a that's a, a number. You know, in living memory from our records that we have, that they were, and they used to call them megaflocks, and they'd flock yeah. in thousands, and they would be so. Uh, there was a kaumatua that um, Puke was doing his research on that said that they would blot out the sun. It would be like a, a helicopter coming up the valley. Such was the noise when they lifted in the mega flock. They're talking mm-hmm. about thousands of birds. And, um, you know, even for where we are in the middle of the bush, we had titi. We used to harvest titi. The waiata, engari te titi, comes from Waikaremoana. They were a, a big food source there. But again, that environmental impact from species and, um, you know, has really changed. So we still sing engari te titi, but we don't have any titi. Kua kore ke te titi. Kua kore te titi. Mm. Ai. Nō reira, you know, e, e kōrero ana mō te, te āhua o te taiao, te āhua o Tāne. You know, 50 manu ka whakaaro ētahi he nui, he nui. Karekau, karekau, he, he, kei te kōrero ahau i, mō te wā e neke atu i te, i te aha mano i roto i te kāhui manu. You know, just the awe of, of seeing a sight like that. Just this whole mm. canopy lift. Um, I know that Poe and Wharehuia talked about one time when they were at Waikaremoana and seeing the, the white breasts of the kereru along a bluff when they'd come out of a cave, just covering the hillside. There was nothing that you could see, couldn't see the trees, for the white breasts of the kereru that were there, and their hundreds, if not their thousands. You know, when eels used to migrate out in their thousands and thousands, and th- then no, that was integrated into our food practices and into our culture. Those things are just not in existence anymore, really, for the most part, because of our own practices, ecological practices, and it's really impacted upon our mana to sustain our sovereignty over our food. And whether we like it or not, that is such an important key element to who we are as a people. Ai. Pānia, i a, i a Rangi, i te kōrero rā Rangi mua rā o te, te korenga o tātou e wāriu i ngā kai, ngā kai Māori. Uh, engari ko te wāriu kei runga kē i ngā, i ngā kararehe o tawhiti, i, i haria mai i tawhiti te hipi, te kau. Mm. Me pēwhea e wāriutia anō ai ngā kai Māori ki ō whakaaro? Ā, me mōhio tātou ki ngā hua ka puta ki a tātou i aua kai. E whakaaro ana au ki ngā, ki te whānau superfood e rongonui haere nei i te, i te ao. Ā, he, he, he otaota te nuinga. Ā, ka taea ērā e tātou te whakatupu i runga i ō tātou whenua. E, e, maumahara ana au ki te wā i whakatupuria ai ngā rākau pine nut, uh, he rākau e puta ai te pine nut i Pōhara, ana ka, i reira ngā whanaunga e mea ana, oh, titiro ki ērā mea, he aha te hua o ērā mea. Kāre rātou i mōhio ko te pine nut te pūtake o te pesto. You know, i mōhio pai au ki te pesto and me taku pai ki te pesto. Ka whaka, ooh, pine nuts, ka rawe tērā. Nō reira, nā te kore mōhio, nā te kūare i kore ai i whakaaro he nui ngā hua o tētehi momo hua o tētehi momo otaota, me, me whakapiki i ō tātou mōhiotanga ki ērā mea. Engari, e, e whakaaro ana au me kaua noa iho tātou e hoki whakamuri mō te hoki whakamuri noa iho te take. Ahau nei i tō mātou takiwā ko te kānga Kānga pirau te tino kai, he waiata kei a mātou ko te waia, ko te kānga pirau kei roto, anō koirā te mana o te marae. Engari whakaaro ana au, ko ērā wā ērā, ko te kānga tētehi kai pai ki ngā tūpuna, kāre nei au e kai i te kānga pirau, kāre au e paku pai. E, e mahara ana au ko te kirīmi me te huka tētehi mea i poapoa i, o, i ngā arero o, o mātou kaumātua i kai rā i taua kai. Ā, engari ko, ko, kimihia ngā, ngā kai huanui, huanui ki a tātou, ki ō tātou tinana i te tuatahi, ā, kaua, kaua, ki a au me kaua e, e tūhono i te kare ā-roto ki te kai, pēnei i, i tō tātou aroha ki ō tātou kaumātua, nā reira e aroha nei au ki te kānga pirau, kāo. Tirohia ngā hua o te kai ki ō tātou tinana o nāianei, ā, kaua e, e herea te kare ā-roto ki roto i a, i a tātou kai. Koirā tētehi whakaaro. Mm. Ana, i mua i taku tuku ki a Che, kia mohio mai koutou e te iwi, mehemea ka whakaeke marae koutou i te taha o Che, um, noho i tana taha i te, i te hākari, kāre e, e kai kaimoana, ka waimarie koutou. Mm. Uh, Engari, Che, me tō pōtae rūnanga. Uh, me aha ngā rūnanga, ngā poari ā-iwi ki te āwhina i ēnei manako, te whakatuarā i ēnei manako, arā kia wāriutia anō te kai Māori, uh, kia nui ake te, te aronga, te iwi ki te kai Māori, i te mea ko, ko nā rautaki te nuinga o ngā poari Ana, e whai ana i ngā kōrero a Pānia, kei te whai kē i te mahi pāmu, te hipi, te kau, te whakatupu paina, me te mōhio ko te paina he ngote i ngā, i ngā painga o Papatūānuku. Ka, ka noho hāhā te whenua i muri i te, te topehanga o te ngahere paina. Hea, hea ētahi whakahau ki ngā rū, rūnanga, me tō pōtae rūnanga? Tuatahi, kua puta au i, i taku rūnanga, engari kei te noho tonu au i, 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 i ō mātou koporai ana. Oh, kua puta au i te rūnanga o Ngāti Rangi, kei runga tonu au i te rūnanga o, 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 o Wanganui. Engari kei runga hoki au i te, te koporai ana, uh, hipi, kau, paina, uh, me te mea nei, there, there's a couple of points there, I think. And, and the first one is, as a negotiator, my biggest regret is that we didn't have koura, Crawleys, freshwater koura, on our hākari table when we did our signing. Because that's our kai, and it was at that time of year. That's my biggest regret. That and kereru. Um, and because we'd had an incident. He aha i kore ai? He aha i kore ai i hora? The, the, the people got a bit um, scared because we had an incident where we, we fed kereru um, to a big hui, ā-motu that was at home, and it had ministers of the crown there as well, of which one of them knew what he was eating too. um, and, and ehara i te Māori. Um, and mm. so that's made our people really nervous now mm. around that because because we used to do me e ui nui, we would always prepare and, and make sure all of our kairangatira were there. Um, and so, so that's one point. I think the other point is that uh, this is where the environmental teams and the cultural teams of uh, of uh, iwi entities need to stop following the government system and working in silos. Because culture is environment, environment is culture. Mm. And the sooner that we understand that, and the sooner we can find bridges where the two can be married, that will help us better understand that kai is a key component. You know, the amounts of times I'd go to different environmental hui and they go, oh, you can't eat that tuna, you can't eat this and you can't eat that. Which mm. is, I would rather, I'd, I'd rather hear, we have a challenge here. So how do we find a way to protect it, enhance it, so we can eat, rather mm. than we can't, we can't, we can't, which comes from an ethos of conservation, which is throw the key away, lock it up, lock it up, mm. throw the key away. Uh, and then I also work on, you know, uh, Māoridom's, I'm on the board of Māoridom's largest farm. And um, oui. yeah, Āti Hau Whanganui Incorporation. um, but the thing is, is that the way farming has been portrayed, um, we've people think that we farm the same as they, they do in America. And yet there's still some real cowboys here. But many of us have changed our farming, have almost gone back to how farming used to be, even when it's big. And uh, and the other thing is like we've got thousands of hectares of kawenata lands, swamps, native bush, and we're almost carbon neutral. But what we're trying to do is also create places where our Māori kai can can grow and we can then sustainably harvest it. So, so many of us are already talking like that in corporations um, because we know that the more we look after the environment, the environment will give back to us. And not just, you know, not just financially with um, with the um, end of year P&L, But more than that, it's about the value that we put into the land, which can then start to tell a different story. You know, our acronym happens to be AWHI, Āti Hau Whanganui Incorporation. And so um, that's also our label. Anna. that's also our label. And, and so we, we are very clear, though, that now that we've come out as, as a red meat label, that we have to do things differently. And what it's also doing, it's going to help us grow, grow our knowledge base around key sites on the farm that used to be key gathering places for kai. Kia ora e hoa. He rawe, he rawe katoa ērā kōrero, rawe ki au tō, tō whakatauki. He ahurea te taiao, he taiao te ahurea. E Rangi, um, i puta tētehi kōrero i te pukamata, uh, nā, tēnā koe Iraia. Ehara i te mea ko ngā momo kai anake, engari ko ngā whakamahinga, how to prepare, mm. serve, preserve ngā kai tawhito. So that's in line with what you were talking about um, around um, everything to do with kereru. It's not just about bringing the kereru back, it's the, uh, the tikanga e pā ana ki te kereru, ngā tikanga, uh, ngā tikanga uh, mahi kereru, huti kereru, kimi kereru, ngā ērā mea katoa, kereru, kereru atu, kereru mai. It's not just, just kereru, I mean basics. Like, it wasn't just a generation ago, everyone had gardens. And um, we all grew. It, all of our, well, everyone that I knew grew gardens, um, particularly the generation before us, our grandparents in particular, all had big gardens. Mm-hmm. Now, we also had community gardens, and our um, relations would work in the garden for a particular time when it was harvest time, and then move to the next community garden and help them harvest, and then move to the next community garden. And they, ohu mahi, koira te, te, te tikanga o tērā kupu mm. uh, ki au, mm. he ohu, he mahi tahi. So mm. just that movement and working together, and in that working together, it not only solidifies your ability to feed yourself throughout the winter, but it's also those relationships and those bonds that come together out of working together to harvest and prepare kai. Um, you know, I was talking about the mana that you give someone a, a kai, um, and they um, you have mana because you're feeding them and, and, and they have mana. I just also just wanted to pick up on something that Che said. Um, and it's good to hear that there are some farming practices and people that are, are focused on the environment. But I would say, and I'm pretty much because I have I have massive issues, particularly with the dairy industry, that that's not the standard and normal practice. And it's not the standard and normal practice because if it was, then um, nearly half our rivers that we have in the country would you wouldn't you'd still be able to swim in them. You know the nitrate levels, um, mm-hmm. the, the phosphate on the mm-hmm. land leaching into the water table, um, the effect that that's having downstream, the pollution levels in our rivers uh, are absolutely horrific, and they're getting worse mm-hmm. and worse because we won't do anything about them. The governments are not pushing a hard enough line. And, you know, farmers always say, you know, we're environmentally responsible. We try our best. Well, I actually think that's absolute crap. We no. are intensifying the farming, the release of methane from cows that probably aren't suitable for a lot of the land that we have, the leaching of waste into the soil. Now, I've got massive issues with farmers who do it not for any cultural purposes, not because the cow is culturally has a practice here in Aotearoa. It's for money. That's it. And that money is sent offshore. I have massive issues with the farming practices we have collectively here in Aotearoa. And I think that what we're doing is we are destroying our environment to make money. That money won't be able to pay for the environmental degradation that happens. And the people that suffer the most and the food sources that suffer the most are Māori. Yeah. And, and I think the challenge is that um, most, a large majority of farmers are only being compliant, not leading change, because because the rules are pretty piss poor. Um, but you have to lead change um, and or adopt early, because when you adopt early, it just makes more sense. So mm. so Rangi is right, uh, and there's still a heap more work, especially, right. especially in the, um, the the dairy industry. Um, but you know, I, I think. The more we change and the more we look to diversify away from um, away from the old practices and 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 you look at you look at what's happened and I think about lamb. You know, New Zealand lamb's always had a really pretty good rep. Um, but at the moment, lamb in, in, in places like the States is almost just becoming mince. Um, whereas, you know, it's still recognized in Europe. So, so everything's changing. And I think, I think that, that te mate korona, ko wareware au i te ingoa, i te ingoa hou. Um, ko wheori. Kia whrene. um, te mate korona, kua he reset button tēnei. Mm. He reset button tēnei. And, and people are talking buy local. We actually need to um, really mm. put some emphasis on changing the rules so that local is benefited through through policy. And this is where you'll get some really good change to ensure that we um, keep things local more. Kia ora, Tay. Pania, uh, korero whakatepe, ka korero whakatepe. Ooh, yeah, pai. E, e, kei konei au e whakaaro ana, he aha taku 101 mō ia marae o te motu. Anei ētehi mm. o aku 101 me whai ia marae o te motu. He puna wai, uh, he māra kai, he rākau Māori, uh, patu kīrehe, pest control, me te arotake i ngā, i te āhua o ngā whenua e pātata ana ki te marae, he aha ōna hua, diversification e kōrero nei a, a Che. Arā taku, te tokorima a Māui, hei 101 mō ia marae. Tēnā koe. Yeah. Rima a koe. Whakaaro whakatepe a uh, Che? Ah, uh, mōku ake, uh, go out and give it a go. Start with your own garden. And if you don't have a little bit of land, get a bucket or get some containers and grow something on your windowsill. Mm. And and the the pleasure you will get from growing, eating and sharing what you've grown, that's mana. That's where mana. Kia ora. Kia ora. Origin, takea mai te whenua. And so give it a go. It, it's, it's so simple these days. There's so many instructions. You've got Google, you got YouTube, all of these things as well. Just give it a go. You know, like um, when I get back from Wanganui in a couple of days' time, I've um, uh, a few of my um, beds are ready to plant uh, at the middle of this week because the moon will be good. And so, so you know, I've, I've already got my stuff ready. And and the one that's got the most nutrients is the one that's got the most weeds. So I'm going, oh, okay. but anyway, just for me, give it a go. Kia pai. Nā koe. Kōrero whakatepe rangi, kōrero whakaaro whakamutunga. Ah, e hoa. Um, look, I'm not saying that we can go back to living how our ancestors lived. That's just not a possibility. We are tied up with the world markets. We are tied up in this um, this world that we live in. But for me, our culture is like our food. It's born out of the ground and it's watered by the sky. You know, it's part of who we are and it grows that way too. And I think by at least connecting in some way, like Che is saying, like Pani is saying, uh, to having an input into the food that sustains us, goes into our bodies, connects us to our culture, keeps us, you know, bound and into our land and into our environment. So it's something that, you know, I hope that we don't lose as we continue to evolve and change as a people, and that we maintain those those um, links. I, I would just as a bit of a um, prophecy, not a prophecy, but just as a, I think of a vision going forward, is that uh, I think that food sovereignty is only going to grow. The mana of our kai, where it comes from, who, who owns it, ownership of food is even an important thing, will, um, will continue uh, to become an ever increasing important aspect. And the knowledge knowledge of food and how to gather it, how to store it, and how to sustain yourself will be invaluable in future generations. So, koira ōku whakaaro e hoa. Nā koe e hoa mā, ā, ehara i te mea kua mākona, engari e mihi ana i ngā whakaaro pai i puta ai i tēnā, i tēnā o koutou. Ā, arā te, te whakatauki whakatūpato ā, i te hau kāinga e mea nei kai ana mai koe he atua, ā, noho ana au he tangata. Ā, engari i tēnei pō, ā, whāngai mai ana koutou ā, he ariki, ā, noho ana au he atua. Ā, nā te pai o ngā kōrero i horahia i tēnei pō. Nō reira, yeah, ka mihi ki tēnā, ki tēnā. E hoa mā otirā, e te iwi nui tonu, ā, tēnā rā koutou katoa, ā, i hoki mai e ki te kōkō muka, hoki mai a tērā Hanarei, e tū mai rā, ā, me ngā whakaaro nui ki a koutou katoa, ana whakatupungia he kai, ā, kia tino mākona, i te mea ko te kai nā tōu ringa anō i whakatō, koinā te kai ka tino mākona. Mm -hmm. Ā, hoi anō e, e te hoa, ā, Rangi, kei a koe ā tā tātou takutaku hei whakakapi i tā tātou kaupapa i tēnei pō. Tēnā koe. Kia ora. Te urunga tū, te urunga tapu te mauri tū, te mauri tapu te mauri, te whiwhia te mauri, te rewea te mauri nō whea te mauri nō runga nō rangi nō nuku tū, tēnei te mauri ka whakapiki, tēnei te mauri ka whakakake. Te mauri o ngā tipua, te mauri o ngā atua, te mauri o Rangi e tū nei, o Papatūānuku e takoto nei, te mauri o te kai Māori kia hoki mai ki a tātou, kia puta tātou ki te whai ao ki te ao mārama. Tūturu whiti whakamaua kia tīna. Tīna. Haumi e hui e. Tāiki e. Kia ora.